ka nuntakna uh le tuni biakpiakna hun le vai khempeuh ka Topa Jesu min tawh na khut sungah hong ap ing Topa aw. Amen. A huam thungetna maw, Siamah nu, Siamah Lian nu hi ding a, tua khit ciangin a worship team te na maw, khangnote na hong zom to suak ding hi maw. Amau teng a huam thungetna hong nei ding, Siamah nu le Siamah Lian nu le worship team te khutbetna tawh muak dih ni leh. Ai ve, naupangte zong a mai ang pai pah ve ua maw. Ina, naupangte a ding zong thungetsak ni, vekpi na ding to ina, i lungsim suak taktak ina maw taw, i pawlpi kitangsapna tu laitak ina i thunget ding ina bang hiam cih leh, a dam lo a om maw taw, zato a om Siamah San nu a dingin zong a diakin phawk ni. Dahna kahna tuakpa Kimpite innkuan a dingin zong thungetna phawk ni. Tua ciangin ah i biakinn a ding mahmah ahi zong maw taw, innkuan sung le i pawlpi sungah ahi zongin ah, i khua tui a dingin i phawk theih bangbang, i vekpi in ah huampi in ah i thu ngen khawm ding. Topa mai zong ding hi, i gam i lei a ding thu ngen ni. Topa in ah a suakta gam a nopci a daih, nopna daihna a omna gam hong hisak hen la, US gam leitang mahmah zong Topa in thupha hong piak nading le, hih tengah sangkah sangnaupangte maw taw, i tate i naute a dingin ah lamdang takin ah Topa in thupha hong piaksak a, pilna sangpite cidamna tawh hong tuamsak nadingin ah hihte khempeuh i vekpi in ah thungetna nei khawm ni. Ken a tawpna hong nei ding hi. Aw, vanglian kong biak uh Topa Pasian, tuni-in hih munah Topa nangmah kong muak uh hi. Na tate Topa aw, kalkhat sung tawntung sepna bawlna hawhna ciahna, sangkahte in zong sangkahna ah Topa Pasian pilsinnate ah, aw, sungtum pusuahnate ah nangmah ompihnate hong ngahsak in. Aw, nasiamte in zong nasepna ah Topa aw, nangmah ompihnate ngahsak in ah, kalkhat sung tawntung hawhna ciahnate ah Topa nangmah nong tonpih a, Topa cidam lutdam in ah Topa aw, nangmah maipha hong zong kik thei ka hih manun na tungah lungdam thu kong puak uh hi. Tuni-in hih munah hong pai na tate khempeuh tungah Topa aw, lungsim van kikpi tawh hong pai om khempeuh Jesu min tawh suaktasa in inn lam zuan ta uh hen. Dam lo le Topa om nuam lo hong pai khempeuh suaktasa in cidam ludamsa in inn lam ciah ta hen. Lungsim van kikpite khempeuh hih munah Topa aw, zangsa in ah inn lam zuan ta uh hen. Kha sung suakta nai lo mite in zong kha sungah suahtakna ngah ta uh hen. Kha Siangtho aw, tuni-in nangmah hih munah kong muak uh hi. A lamdang takin Topa nangmah in ah hong sem inla Topa aw, nangmah min tawh hong pai Topa aw, na tate khempeuh nangmah tawh Topa aw, nangmah lawnnate ngah in, nangmah sungah suakta in, aw, van kik khempeuh aw, natna satna om khempeuh zangsa in damsa in inn lam hong ciahsak ta in. Tuni-in Topa nangmah kong muak uh hi. Topa Pasian, na tate nong kem a thupha nong pia hi. Sangkahte zong Topa cidam takin ah Topa aw, a neu pen pan lian pen dong, college kahte a kipan Topa nangmah in cidam takin nong kep manin lungdam ung. Topa Pasian, na phuhsa pawlpi thupha nong pia a, tuni ciang dong nangmah hoihna thupha sungah nong khak manin ah, aw, cidam ludamnate nong pia hi Topa. Tu laitakin ah Topa lupmun tungah kin ah zato a om hi Topa Pasian, dam lo Siamah San nu a ding ahi zongin, aw Topa Pasian aw, inn ah om hi Topa Pasian, Pa Lian a ding ahi zongin, dam lo na tate khempeuh aw, Thang Bawi zong Topa cidam takin Topa lam pai theih nading, Nau Kimte pau theih nading a kipan, aw Topa Pasian, Muanmuante le Topa aw, Muangpite Jesu min tawh thupha ka pia, Topa damna hong piaksak ta in. A diakin Topa tu laitakin Topa Pasian zato a om hi Topa, Siamah San nu mahmah zong Topa nang a lamdang nangmah vanglian khut hong lawndamsak ta in. Aw, bawl ahi Topa, kem a koih sia siamahte, aw Topa, doctor-te Topa, nurse-te thupha hong piaksak ta in. A lamdang nangmah hoihna thupha tawh, aw, tuni-in Topa na tanu dam sitset sa in Topa a sawt lo in, inn lum lo lum zuat kik theih nadingin thupha hong piaksak ta in. Aw, Jesu min tawh hih mun panin thu kong ngen uh hi Topa. Aw, tu laitakin dahna kahna tuak, aw Topa Pasian aw, Pa Kimpi, aw Topa Pasian, a pianna nu nusiatna hangin ah dah le kap in ah om hi, amau innkuan ahi zongin, inn lam a omte ahi zongin thupha hong piaksak in. Hehnem siampa Jesu Khrist Topa nangmah in amaute mimal khat kimciat hong hehnemsak ta in. Topa Pasian, Topa nangmah hehpihna kici ngei tuni ciang ka nuntaknate uh nong kem a, Topa Pasian, hawhna ciahna, Topa nasemte nasepna ah, aw Topa aw, hawhna ciahnate suahtaknate khempeuh ah Topa nangmah hong kep manin ah tuni nangmah mai hong zong thei kik ka hih man lungdam ung. Tu laitakin ka pianna Kawlgam leitang mahmah thupha hong piaksak in, Zogam leitangah nopna daihna Topa hong piaksak ta in. Topa nangmah tawh loin Topa aw, nopna daihna khat zong om thei lo hi. Tua ahih manin tuni-in Topa aw, nopsakna le daihna a pia Topa nangmah kong muak uh hi. Aw Kha Siangtho aw, nangmah zia banna hong sem ta in. Topa tuni-in Topa Pasian na tate innkuan bangkua sim sungah Topa ka kitangsap ka lunggulh bangkim uh nangmah in aw gupkhiatna sang nai lo na tate in zong gupkhiatna hong ngah theih nadingin aw na tate thungetna ka thum ka taunate uh Topa nangmah hong za hong ngai in. Topa nangmah ompihnate hong musak ta in. Topa Pasian tu laitakin ah kitangsap mahmah ka lunggulh penpen uh ahi Topa. Aw biakinn mahmah ading thu kong ngen uh hi. Topa nangmah in na hong sem ta in. Kote lampang panin Topa Pasian ngaklah in ah Topa Pasian aw bangci hiam cin Topa aw kote ngaihsutna Topa Pasian aw nangmah kiangah dotna kong dong nuam kha thei zel uh Topa. Nangmah hong ngak zosak bek tham lo Topa nangmah a sawt loin Topa aw hih biakinnte Topa mida muhkhuda lawn thei in Topa a sungah nangmah kong biak theih nadingun Topa Pasian aw hih vaihawmnate khempeuh ah nangmah hong tonpih inla hong nawngkaisak thei kha gilo nasepna thu tuamtuam na tuamtuamte khempeuh zumvai hitaleh Topa banvai hitaleh aw contractor vai hitaleh Jesu min tawh nangmah khut sung kong ap uh hi. A lamdang takin Topa nangmah in ma hong honsak inla nangmah ompihnate ngahsak in tukum sung mahmah hi zong Topa nangmah in ah ka kipat theih nadingun lampi hong honsak ta in. Kha Siangtho tuni nangmah kong muak uh hi. Nangmah zia bang makaih in sangkah sang naupangte zong thupha ka pia uh Topa aw kum khat sung tawntung aw sangkahna sung tumpusuahnate nangmah in bittakin hong kepsak inla a kahna a sangsinna a laisinnate khempeuh ah zong aw guahzawhna mat hoih pen mah tawh aw Topa kum tawp dong mah Topa aw guahzawhna nong muhsak nadingin Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Aw Topa Pasian tu laitakin Topa aw innkuanpih a samna tate khempeuh zong Topa nangmah amaute maban hong honsak inla cidam ludamna tawh Topa Pasian aw amaute innkuan a manlangin a kimuh kimciat baih theih nadingun thupha hong piaksak ta in. Topa Pasian tu laitakin naupai na tate khempeuh Jesu min tawh thupha pia ung ei. Topa nangmah in a sung uah om nau le Topa a nu cidamtakin maitang a kimuh ni dongin ah nangmah in amaute cidamtak hong kepsak ciat ta in. Na hehpihna thuphate kicing lungdam thu kong ko hi Topa. Citizen awk lai na tate khempeuh zong Topa aw nangmah in lampi honsak inla Topa a phih lai dingte hitaleh phih khin a le aw certificate ngah nai lote zong Topa aw nangmah in a lamdang takin ah Topa Pasian aw gam mihihna laidalte a khut sung a manlang a tun theih nadingin thupha hong piaksak ta in. Topa nangmah khut sung a ngap ung ei Topa. Citizen phih lai ding interview dingte khempeuh zong a mabante uh nangmah in hong kimciatsak a gualzawhna nong muhsak dingin Jesu min tawh nangmah khut sung kong ap uh hi. Topa lungdam ung. Tunin Topa Pasian nangmah mai-ah kong thum uh hi. Tunin aw kiteel nading Topa aw nangmah aw pawlpi Topa na phuhsa pawlpi a makaih ding Topa angvana aw Topa aw hong tonpih inla Topa tunin nangmah deih le Topa aw kul na sak mite mah in Topa aw Topa Pasian kiteelna ah Topa nangmah in hoih na sak Topa nangmah deih mite mah a kiteel theih nading le hih hun sungah buaina haksatna om lo a nangmah ompihna nong ngahsak ding nangmah khut sung kong ap uh hi. Topa tuni phatna biakpiakna pahtawina khempeuh ah nangmah in hong tonpih inla aw worship makai ding na tate hi zong musician te Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Topa nangmah lawnna le Topa nangmah aw ompihnate a thakin na tate mimal khat tungah Topa hong kicingsak ta in cin ka hun kha vai le ka nuntaknate nangmah khut siangtho sungah ka Topa Jesu Khrist min sungah apin thu kong ngen khawm Topa Pasian aw. Amen. Worship team te muang ni ei. Halleluiah. Amen. Merry Christmas. Merry Christmas. Na veina taka na nung na mai-a te tawh maw, pawlkhatte tun zong tung pan zong om thei ding, buaina tuamtuam tawh tung zong om thei ding ahi zongin ah na nung na mai-a te nuih siusiau na no sen la Merry Christmas na kici vo leh. Late number 35na, tang 5na bang ci hiam cih leh, amah hehna tomno sung bek hi a, amah hong deihsakna pen khang tawntung a ding ahi hi. Zan hun sung teng kahna om kha mah ding a, ahi hangin zing khuavak tawh nuamna hong tung hi. Halleluiah. Halleluiah. Khut beng Topa pahtawi khawm ziazia ni. Zingsang ni hong suak sia le Topa hehpihna thak suah tawntung hi. Amen. Tulaitak i tuah thu in ah hoih pen hi lo kha mah ding hi. Ahi zongin ah Rom laikhak 8:21na sung bang ci hiam cih leh, Amah a itte adingin na khempeuh Topa in a hoih lam gelsak hi ci hi. Amen. Tua a umte ahih manin tuni-in tua Topa na khempeuh hoih hong gelsak Topa khatvei lungdamna zah awng in Topa pahtawi khawm zen ni, khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Tua hehpihna Topa pahtawi khawm zen ni. Zingsang simin, zingsang simin nong hehpihna hong phuangto hi, hong phuangto hi. Zing nisuah bang kei nong itna thak tawntung hi, thak tawntung hi. Zingsang simin nong hehpihna hong phuangto hi, hong phuangto hi. Zing nisuah bang kei nong itna thak tawntung hi, thak tawntung hi. Lungkham dana tawh khua hong nial zong, lungdam nuamna tawh zing nisuak thak Topa hong puaksak hi. Lungdamna tawh na min phat ni, na min phatna ngai semsem hen. Mual le guam ah thawn hen, na min phatna kam semsem hen. Hey, hey, ka thaksa in kong pahtawi hi, ka hih theihna khempeuh si lo. Sun le zan cih om lo, na min phat dingin gilo. Tua Topa khutte lam in a pahtawi zel ni. Pu ka san, oh, oh, oh. Topa hong hehpihna kicing hi. Topa hehpihna thak suan tawntung hi. Zingsang simin, sing. Zingsang simin nong hehpihna thak tawntung hi, thak tawntung hi. Zing nisuah bang kei nong itna thak tawntung hi, thak tawntung hi. Hey! Zingsang simin nong hehpihna thak tawntung hi, thak tawntung hi. Zing nisuah bang kei nong itna thak tawntung hi. Amen. Lungkham dana tawh, lungkham dana tawh. Tuni-in lungdam nuamna tawh Topa in zing niphate hong muaksak ahih manin tua Topa hih theih zahzah in pahtawi khawm ni. One, two, three, go. Hey, hey, lungdamna tawh na min phat ni, na min phatna ngai sem, mual le guam ah thawn hen. Hey, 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 hey. Praise, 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 praise. Woo! Sa in kong pahtawi hi, ka hih theihna khempeuh si lo. Sun le zan cih om lo, na min phat dingin gilo. Topa pahtawi khawm zel ni. Pu ka san, oh, oh, oh. Halleluiah. Na min phatna khawng ei kei, ka lungdamna kong suahkhia hi. Nuam lo phal lo in om thei kei, na lawsang kha in kong phat hi. Na min phatna khawng ei kei, ka lungdamna kong suahkhia hi. Nuam lo phal lo in om thei kei, awsang kha in kong phat hi. Na min phatna kong khawng ei kei, ka lungdamna kong suahkhia hi. Nuam lo phal lo in om thei kei, na awsang kha in kong phat hi. Na min phatna khawng ei kei, ka lungdam, lungdamna la hi, lungdamna aw hi. Hey! Halleluiah. In kong phat hi, lungdamna tawh na min phat ni, na min phatna ngai semsem hen. Let's praise Him. Mual le guam ah thawn hen, na min phatna khang semsem hen. La thaksa in kong pahtawi hi, ka hih theihna khempeuh si lo. Sun le zan cih om lo, na min phat dingin kilawm hi. Pu ka san, oh, oh, oh. sang leitungah kisa hi. Mual sangten zong sang sawn a, lungdamna la kithawn hi. Hey! Thang ta hen, Pasian minthang ta hen. Thang ta hen, vana sang bel pa. Khut beng tawh Topa tawi khawm le. Halleluiah. Tuucingte no lungdamna, nuamna late bang thu hiam? Vantung la ngai no sanna, lungdamna thu bang hang hiam? Hey! Pasian minthang ta hen. Halleluiah, Kumpi Jesu. Vana sang bel pa. Khut beng Topa pahtawi khawm ziazia, halleluiah. Bethlehem khua ah hong pai-in, note zong hong en ve vua. Khazih kumpi khut, note zong hong phatpih un. Tua Topa pahtawi khawm ni. Hey! Pasian minthang ta hen. Thang ta hen. Vana sang bel Pasian. Halleluiah. Tuucingte no lungdamna Topa pahtawi khawm lai ni. Tuucingte no lungdamna, nuamna late bang thu hiam? Vantung la ngai no sanna, lungdamna thu bang hang hiam? Hey! Thang ta hen. Pasian minthang ta, a deih mite tungah nopna om ta hen. Halleluiah. Vana sang bel pa. Pasian minthang ta hen. Halleluiah. Vana sang bel pa. Oh, halleluiah. Nangma minthang ta hen. Halleluiah, Kumpi Jesu. Vana sang bel pa. Amen. Halleluiah. Tua eite gumkhia ding hong pai Topa khut bengin a awngin a pahtawi khawm ziazia ni. Muak khawm ziazia ni. Halleluiah. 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 Kumpite Kumpipa'n thupha ngah ngiat ta hen. Oh, mawhna pan gumkhia ding hong pai tua Kumpipa'n a tawntung na pahtawina ngah ngiat ta hen. Amen. Oh, halleluiah. Tua Kumpi khatvei bia khawm dingin hong zawn nuam lai ing. I lungsimte khempeuh tuni-in a suahkhia in ah, tua Topa bek tuni-in ah i lungsim a ngaihsun kawmin ah tua Topa pahtawi khawm ni. Hong pai un thu um teng, lungdam in kipak un, hong pai un va en ni Bethlehem khua sungah. Vantung Kumpipa bawngkuang sung hong suak ci va bia ni, hong pai ta un, va bia ni, hong pai ta un, hong pai un va bia ni. Khazih Topa. Pa Pasian deih thu. Oh, mihing bangin a hong piangin ah tuni-in ah eite laizangah hong om tua Jesu hi. Tuni eite laizangah mi bang piang tua Jesu bia khawm ni. I lungsim khempeuh suahkhia in ah tua Topa bia khawm ni. Oh, halleluiah. Hong pai un, va bia ni. Khazih Topa va bia ni. Ta un, va bia ni, hong pai ta un, hong pai un, va bia ni. Khazih va bia ni, hong pai ta un. Va bia ni, hong pai ta. Va bia ni, lungsim khempeuh tawh tua kumpipa bia khawm ni. Hong pai un, va bia ni. Khazih Topa. Phat dingin na kilawm hi. Pahtawi ding na kilawm hi. Panna le a tawpna, na khempeuh tung thuneipa, Jesu na kilawm hi. Phat ding, phat dingin na kilawm hi. Oh, pahtawi ding na kilawm hi. A panna le a tawpna, na khempeuh tung thuneipa, Jesu na kilawm hi. You're worthy. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all. You deserve all the glory. Hey, you're worthy. You are worthy of it all. Oh, you are worthy of it all. Worthy, worthy. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Jesus, you are worthy of it all. You are worthy of it all. Worthy of all praises, oh, worthy of all worship. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Yeah. Nang kong pia hi. Nang kong pia hi. Nang kong pia hi. Yeah, yeah, yeah. Vanglian Topa, nang kong pia hi. Wow! Nang kong pia hi. Hey, hallelujah. Hey. Nang kong pia hi. Vanglian Topa. Phat dingin na kilawm hi Topa. Phat dingin na kilawm hi. Oh, pahtawi ding na kilawm hi. khempeuhte tungah thuneipa Jesu hi. Tua Topa pahtawina khempeuh tawh kilawm hi. Tua Topa phatna khempeuh tawh kilawm hi. Oh, i awte sungkhian a pahtawi khawm lai ni. Halleluiah. Phat dingin na kilawm hi. Pahtawi ding na kilawm hi. Jesu, Jesu, Jesu. A panna le a tawpna na khempeuh. Oh, tua Topa tawh khatvei pahtawina pia khawm in ah, i awte sungkhian ah Topa tawh kiho khawm in ah, tua Topa hih theih bangbang in lungsim tawng pan ah phan khawm ziahziah ni. Oh, oh, oh. Ya ra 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 ba ba ba. Oh, ya ra kha shi le le le. Ya ra ba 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 ba. Oh, ya ra kha shi le le le. Hey, ya ra da ya ra se. Ya ra kha ra ba se. Ya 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 ra re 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 re. Oh, ya la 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 ra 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 ra. Oh, pahtawina khempeuh na kilawm hi Topa. Phatna khempeuh tawh na kilawm hi Topa. Oh, ya ra ba ba ba. Hey, ya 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 ya. Oh, ya ra ka se. Oh. Pahtawina khempeuh tawh na kilawm hi Jesu. Oh, sanggamte, kiniamkhiatna tak tawh i khut siangthote Topa mai lam khawm ni. Oh, tua Topa mun pen hi. Halleluiah. I lungtang sungah tua Topa in mun luah nuam hi. Ya ra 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 ra. Oh, ya ra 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 ra. Kia ra ba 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 ba. Oh. Ya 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 ra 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 ra. Kuria ra ka si le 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 le. Ya ra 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 ra. Worthy of all praise. Worthy of all praise. Pahtawina khempeuh tawh na kilawm Jesu. Phatna khempeuh tawh na kilawm hi Jesu. Oh, ya ra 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 ra. Oh, na khempeuh nang hang hi e. Na khempeuh nang hang zo Topa. Oh, ya ra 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 ra. Halleluiah, halleluiah. Phat dingin na kilawm hi. Pahtawi ding na kilawm hi. Phatna le a tawpna na khempeuh tung thuneipa Jesu na kilawm hi. Tua kilawm kumpi khatvei khut bengin a pahtawi khawm ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah. Pahtawina khempeuh nangmah kong pia uh hi ei Jesu. Tuni-in ah Topa kote laizangah nang sem khin na hih manin ah Topa lungdam ung ei Topa. Nangmah ompinate ngah ka hih manin ah Topa lungdam ung ei Topa. Ka na le hunte Kha Siangtho nangman makaih ngiat lai ta in ah Topa. Tuni-in ah pahtawina, biakpiakna Topa, ukzawhna khempeuh ka Kumpa Jesu khat bek min suangin ah kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam hi. Tuni a huam thungetna makaih Siamah Lian Nu ahi zongin a worship makaih khangnote Topa in ah mailamah hong zatsak semsem ngiat ta hen. I hunte Zom suk ni maw, tu-in ah maithang mawkna lam a lut nuam ahih manin ah, tuni ZCC pawlpi ah maw, mi thak i om hiam, khatvei ka kikhopna hi ci, kikhawm thak khawng a om leh hehpihna tawh na omna mun panin ah nungdin nading un ah hih mun panin ah hong thum ung ei. Nang kim na pah maw, na en sin uh a leng kikhawm thak a om hiam? Mi thak om lo dan hi hang maw? Nakpi takin lungdam hang. Topa in ah i pawlpi thupha hong pia in ah tuni ciang dong a tate hong ompih ahih manin ah tua Topa in minthanna pahtawina tang ta hen. I vekpi in ah tuni na kim na pam maw, mi thum peuhmah shalom na kipai uh leh, shalom na kici uh leh, shalom high five na kipia uh. Shalom, shalom maw. Topa in ah pawlpi mi khempeuh tungah shalom, nopna, daihna thupha hong tungsak ngiat ta hen. Hunte zom suk in ah, tu-in ah pahtawina la maw, bangci dia hih Pasian phatna la, Siamah Cingta le a lawmte Pasian min phatna la ngai ding hang a, tua khit tak ciangin ah Tuangpite innkuan maw, Pasian min phatna la kizom in ah hih la dawng nih a sam hi ni, tua khit tak ciangin ah kizom in ah Sia Thawng Lam in ah sumpiamna maw, Sia Thawng Lam in ah sumpiamna tawh hong zom suak ding hi. Amau teng khatvei khutbetna tawh muak dih ni le. Halleluiah. I zaksak sa la ahih hangin ah tua Sia David Kham in, ka kisakseihna tua sisan bek hi a cih tui ing sang. Kei tungah hong sak suak kei in ah, ka innkuanpihte kiang hong sakpih un ci a cial hi ing ei. Innkuan lak. Sinmang lai tua lenna, kim bang zingsim lei-a, kua vak Jesu sun ni bang hong tang a, lungdei li bang cina, van tokhom tuang nusia, ei duai lote itna tui hong luan lai. Ka pilna hangin lo, ka siamna hangin lo, ka dikna le ka huihna hangin lo. Itna in maisak zo, itna in siangsak zo, Pasian ta ding Jesu si tawh kim zo. Topa ka huhtawpna nong phanphan in, nong itna lian bang tawh ka teh thei diam? Lamdang sisan vanglian tawh hong thui, ka kisap theihna tua sisan bek hi. Ka pilna hangin lo, ka siamna hangin lo, ka huihna le ka huihna hangin lo. Itna in maisak zo, itna in siangsak zo, Pasian ta ding Jesu si tawh kim zo. Ngun le kam hangin lo, neih le lam hangin lo, nuamna taktak Jesu lo buang om lo. Jesu sungah hau zo, Jesu sung cing khin zo, tua hi a ken sapna dang nei nawn lo. Topa ka huhtawpna dong phanphan in, hong itna lian bang tawh ka teh thei diam? Lamdang sisan vanglian tawh hong thui hi, ka kisap theihna tua sisan bek hi. Topa ka huhtawpna dong phanphan in, hong itna lian bang tawh ka teh thei diam? Lamdang sisan vanglian tawh hong thui hi, ka kisap theihna tua sisan bek hi. le Pasian min phatna hong neihsak a tanu a tapate khempeuh Topan thupha hong piaksak hen la, kum sawtpi a min phat ziahziah zo dingin ah damsawtna hong piaksak ta hen. Sumpiamna neih ma-in ah thuzaksakna khat maw, khangno lam panin ah hong nei masa nung ei. Khangnote na camera uh na on un la, hih scan na na hih vo le, hih teng maw, register bawl dingin ah, khangno min tawh Christmas party nei ding maw. Tuangpite in hi dingin ah, December 21 ni maw, Sani ni hi ding, khangno khempeuh kihel thei ding hi cih maw, tua a kizasak hi hang e le, hih ah register na bawl tangtang un cih a kigen nuam hi hang e le, sumpiamna nei ni leh. Topa Pasian aw, tuni-in nangmah hehpihna hang bekbekin hih bangin na biakbuk siangthote cidam takin zuan thei-in, Topa nangma min hong pahtawi thei, nangmah biakpiakna khatvei hong nei theisak kik na hih manin na tua lungdam thu hong ko ung. Minthanna, pahtawina, ukzawhna khempeuh tang tawntung ta in. Topa nong piaksa sung panin, Topa sum le pai, zonna vaihna sung panin, Topa sawm a khat ahi zong, sawm a nih ahi zongin, citpiak le building fund ahi zong, mission a ding ahi zongin, Topa Pasian aw, kipiakkhiatna tuamtuamte a dingin Topa Pasian na mai nuai hong lui ung. Topa Pasian aw, nangmah in hong zek inla a zek cing dingin thupha hong piaksak ta in. Topa Pasian aw, a khia innkuan mimal nuntakna sungah Topa nangmah in hong dim kik inla a zah za khat thupha atna kongvang, aw na vantung kongkhakte kihonna, aw na thupha lampi Topa kihonna hong suaksak ta in. Topa tuni in kilawm etlawm takin bak hong suang Topa na tanu Sawmboih, Topa Pasian aw, sang gualzawhna ngah tak ciang lungdam lua mahmah ahih manin Topa biakpiakna in ah Topa hih bang bak hoih mahmah hong suannate, ama nuntakna sungah Topa ama banah tampi tak nei lai kha ding hi. Topa Pasian aw, nangmah hihte hangin ama kihong semsem henla, thupha sang henla, a innkuan in thupha sang lawh ta henla. Aw Topa, sin thu le late nuntakpih ngiat ding le Topa amau innkuan a dingin nuntakna piang zo dingin Topa nangmah thupha hong piaksak lai ta in. Topa Pasian aw, building fund a kipan, khutphamte a kipan piakkhiatna khempeuh na mai nuai hong ap ung. Topa Pasian aw, a namtui biakpiakna, a santak biakpiakna hong suaksak ding lunggulh in Jesu Khrist min suang thu ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hi. I hun gelna hi ciang tonpih biak Topan minthanna pahtawina tang ta hen. Masa in ah tuni eite tawh biakpiakna hong nei thei ahi maw, Sia Cin No, amah pen Tulsa Full Life panin hong pai hi na maw. Hehpihna tawh hong dinsak ve le Sia Cin No. Khangnote a mai na piaksak uh leh, khangnote a mai khat na piaksak un la. Amah bel kikhawm zong kikhawm khin ngeisa hi mah le maw. Hong paina thu ahi zongin a maw, kimeihsetna tomno khat a man nei leh. Lungdam ei le, ei teng kimusak i biak Pasian minthanna khempeuh tang ta hen. Kei kong pai theih pakna bel Sia Thang Tawng hiah khangah, FGA maw, Samana ci hiah tua lai-ah hi in ah, tutung kithuah leng ut ing lawm hong cih takteh pawlpite kiang gen in ah, tua tawh mawtaw kawm in ah hong pai pak hi ing in maw. Tuate kong tun ciang siapa zong message khak in ah, Nipi ni sun kikhop khit ciangin ah nitak nai 6 nei in ah, tua kikal man ing, biakinn hong tai taltal nuam ing ei, pawlpi mite a kuamah ciat i dam kim hiam aw ci a, no siat pak a hong pai hi ing ei. Topa mimal kim thupha hong pia hen aw le, lungdam ei, kimuh theih maw. Lungdam hang ei. Hun kikatpihpih in ah ZCC pawlpi ah nangman tha nong piak manin ah zong nakpi takin ah pawlpi min tawh lungdam ko ung ei, Sia Cin No. Sia Cin No pen Tulsa Full Life pawlpi ah maw, amah zong khangno pastor hi in ah, ei ZCA maw, ZCA kipawlna sungah zong amau member khat hi in ah, ei tawh pawlpi khat hi hang cih tua khat gen beh lai hi ing ei, lungdam ei. Tu in ah i hun gelna zom in ah, lungdam koh pahtawi piakna maw, pawlpi min tawh pahtawi piakna hi ding a, Nu Sawm Boih tungah, Nu Sawm Boih zani in ah maw, Bachelor of BBA maw, Boih ngahna tungtawn in ah, tua Nu Sawm Boih tungah pawlpi min tawh lungdam kohna piakna nei nuam. A masa in ah hih pahtawi piakna maw, a lai sim nuam pak ing. Pahtawina laipi, Zomi Christian Church, ZCC pawlpi min tawh December ni 7, 2024 ni in Tennessee State University panin lungkimhuai le angtanhuai takin gualzawhna Bachelor of Business Administration, Accounting, Lukhunelkai Hungkhu ahi Nu Nuam Sawm Cing Nu ahi aw, Lia hi lo ahi. Nu Nuam Sawm Cing tungah pahtawina le lungdampihna hih laipi kong pia uh hi. Nu ahi aw kong cihna pen a dang hi lo in a maw, khangnote in ah i etteh ding ka deihna hi. Nu Sawm Boih pen ta tawh, pasal tawh a awh ding tampi tak um mah leh Bachelor of BA buaih ngah zo lai hi. Khangnote maw, nungak tangvalte in etteh tang mahmah hi. No hong awh ding khat zong um nawn lo, um nai lo hi. Amah pen awh ding tampi tak um mah leh pawlpi ah nupi makaipi hi lai maw, tua in ah awh thei lai ve. Hi mah leh amah pen BA ngah hi mawk. Khangnote no bangin ngawh mawk hiam? Tua khat i ngaihsut ding maw, tua hong gen nuam hi zaw ing ei. Tua hih pahtawina piaksak dingin ah siapa maw, Sia Piang, Jesu min tawh amah sam in i a mai-ah. Pahtawina hong sansak dingin Nu Sawm Boih, Jesu min tawh sam in i. Khut beng ziazia ding ni le, khut beng ziazia ni. Lungdam hang ei, i pawlpi ah Topa in ah mipil khat hong behlap ahih manin ah nakpi takin ah Topa min phat hang ei. Topa in ah a tanu pawlpi a ding ahi zongin ah, a innkuan a ding ahi zongin ah, mi tampi tak a dingin ah a nuntakna hong zatsak semsem lai ta hen. Tu-in ah i hun gelna zom in ah la pawl maw, Olive Home Cell-te la pawl hi dingin ah, tua khit tak ciangin ah siamah nu in ah, siamah Reverend Dim Hau Cing, siamah Cing Neu in ah hunpi maw, a man zom to suak ding hi. Amah a man khit ciangin ah panmun kitelna maw, Election Commission-te in ah panmun kitelna um dingin ah, tua amau a tawp dong hun la suak ding hi maw, kei in ding tawh nawn lo dingin ah amau Election Commission-te in ah hun la to suak ding hi cih tua hong zasak ing ei. Amau teng khatvei khutbetna tawh muak ziahziah ni le, Home Cell-te maw, Olive Home Cell-te. Halleluiah. Vekpi in a tu kik ni. Merry Christmas ci-in ah la ngaih mahmah hong sa Olive Home Cell te Topa'n thupha hong piaksak ta hen. A phat zo ziahziah dingin Topa'n a thathakte 2025 sungin ah zong hong piaksak ngiat ta hen aw. In tuni-in ah Full Life Tulsa panin ah Sia Cin No tawh zong kimukhawm kha ahih manin i Pasian tungah lungdam ko hang. Na pen gelgel gelgel hangin ah tangtung thei lo mate, Topa deihna sungah, Topa makaihna sungah i nuntak tak ciangin ah gel lohpi zong Topa mah in ah hunte, hun manphate hong ngahsak ahih manin Pasian min phat hang cih Topa tungah lungdam ko hang. Hi in ah tuni ka sermon ding pen minute 15 sermon ding dan hi ing in ah, tun 3 le lang hi ta ci leng maw, 15 ka val le lah hong dingto ngeingai lel leu cin maw. In kei bel mai ka tawina le thu a gengen nuam, tua nangawn zong ka aw pai pha lo. Cih dan khat hi in ah, bangbang hi zongin ah Pasian kammal tuni in ah i kikup khop ding, tha i lak khop ding, i ngaihsut khop dingin ah kong teel ahih leh Lai Siangtho Isaiah a lian 9 a neu 6na. Khatvei Sunday School i phawkna in ah simkhawm demdam dih ni maw. Khat, nih, thum. Eite a dingin naungek khat hong suak a, eite tungah tapa khat hong kipia hi. Ama liangko tungah ukna om ding a, ama min pen Dang Thulakpa, Vanglian Pasian, Tawntungpa, Kilemna Kumpi kici ding hi. Halleluiah. Tuni in ah hih Lai Siangtho bel Zokam Bible panin ah kong telkhiat hi in ah, i Lai Siangtho tawitawite ah bel Lai Siangtho ci ni, a mal a kibang napi in ah nopsakna kumpi cih kilemna munah nopsakna zong kici ci ni maw. In ah, a mal i sim ngeisa tawh a kibang kei khak leh tua kong genna hi in ah, tua hih Lai Siangtho bel ka Sunday School kah lai pek pan a ka lot ngah den mate, ama liangko tungah ukna om ding a cih zong kibang lai ci ni. A iang tua hih Lai Siangtho kei tawi a pel, amah pen eite hong ukpa hi ding a ci in ah kikhia ci ni in ah, a khial a man cih om tuan lo in ah, khatvei ciang ka use thu dan pen nopsa zaw e maw. In ah Lai Siangtho pen hong kipuah toto, hong kipuah toto, hong kipuah toto ciang kammal pawlkhat zong bangci dia a kitel zaw ding a zong a ki-at zong pawlkhat om kim lai in ah, a kei Lai Siangtho tawh kibang kei si na cih khak zenzen uh leh, hih pen Zokam Bible panin ah kong teikhiat hi cih a masa in ah tua hong gen nuam ing. In ah, Pasian kammal paisuk zanzan ni in ah, tuni in ah bang hang hiam cih leh eite a dingin ah naungek khat hong kipia ci maw tawh. Hih Isaiah kamsangpa in ah Topa Jesu suah ma kum 700 lai in ah pen hih thu a tangko khin hi maw. In ah kamsangte sungah zong Lai Siangtho Thuciam Lui sungah Topa Jesu hong suah ding thu kamsang tampi takte in ah na gen khin in ah, hih Isaiah in zong pen Topa Jesu hong suah tak ciangin ah a gen hi lo in ah, hong suah ma deuh ah zong a gen hi lo in ah, kum 700 kihal sungah a na gen, a genkholh, Pasian i piak thumuhna le kamsanna tungtawn in ah a genkholhna kammal ci in ah, tuni in ah kipulak nuam hi hang. Tua ahih manin ah i dawn Jesu ahih leh tangthu tuanthu sungah a om Jesu hi lo in ah, Pasian in ah nang le kei a dingin ah leitungah hong paisak pen a takpi thu hi cih pen a thakin ah kipsak hang cih zong kipulak nuam hi hang. Naungek khat hong suak ding, eite tungah tapa khat hong kipia ding, ama liangko tungah ukna om ding cihte in ah, tua pen nau hong suak ding cih ciangah pen a mi thakah hong piang ding cihna hi. Pasian pen Pasian mah hi. A iangin ah amah mah leitungah mihing bangin ah leitung, Kawlte pau le luza tih khai uh mate, incarnation, leitungah hong piang in ah eite mah bangin ah nat le satna thuakin gentheih haksatna a thuak ding a Pasian kim lai leitungah hong paisak hi cih kamsangpa kammal en kik le hang. Pasian hihna 100, mihing hihna 100. Amah zong sisan maisan luang thei. Amah zong gentheihna haksatna pen eite tawh kibang in ah na thuak veve in ah, eite a dingin ah leitungah hong pai ahih lam pen i phawk, hih December hun ciangin ah i phawk kikkik ding cih zong kipulak nuam hi hang. Nidang lai pekin ah zong ka gensa, sia tampi takin zong gensa, lungdam bawl season ci ni, December ciangah kilawp kei e. Tua ciang i lawp pen bang hiam cih leh, Thu dangdang hi lo mate, ei a tek ngaihsun lehang pen i lawpna pen bang a le December kha pen tang deuh le kilawm, ahih kei leh December kha pen ei a dingah a nuam kei bangah a suakta lote zong suakta kei le kilawm pong mawk maw. Inah a nek tui dawn bel US i tun tak cianah bangmah gen tham nawn kei. A yang inah pio puai sum puai just for fun dingah pen aw December kha cih pen i ngaklah kei tawh kei le keimah man zong kisa kha e maw. Tua ciah December kha ong tun takteh nang le kei a dinginah Pasian kem lai leitungah haksatna le gentheihna a tawpna sihna thuak dong dinginah mi banginah ong piankhiat Jesu ong suahna pen a thakinah ei mahmah in zong i phawk thak, i phawk thak ding cih tua a kigen nuam hi hang. In ama min pen cia page nihna pai ni leh minute 5 bang pai ta inah, ama min pen cinah lamdang thulakpa ci ve maw. Lamdang thulakpa, Manglai inah pen Wonderful Counselor. Inah a lamdang cih ciangah pen ei kammal ah a dang om nawn lo maw, tua a lamdang hi ziau le lai dia. Inah bang nasep a lamdang pitaka a sempa, ahih kei leh na lamdang a piangsak, tua kei leh tua lamdang i cihte kanah a tungah zong a lamdang pia a sem theipa hi cih i phawk ding. Counselor, hih takah bel thulakpa cinah khatvei cianginah counseling lut dingah pen i lungsim khat, depression khat peuhpeuh i ngah tak cianginah counseling va lut lehang, aw tua pen tua dan ei ve, ahih kei leh Pasian kammal tawh i siate inah counseling ong lutpih tak cianginah i tel loh khat kitel maw. Tua mah bangah hih Topa Jesu min pen lamdang thulakpa, counselor cih tak cianah amah nai-ah va nai lehang i puak vangik khat peuhpeuh, i haksatna khat peuhpeuh tua Jesu mahmah inah eite van hong zangsak dinga, i lungnop nadinginah tua Jesu inah eite hong makaih thei ding hi cih tua a min pen counselor cih pen tha la khawm dinginah hong zawn nuam ing. Hih takah bel omniscience cinah, Pasian pen mun khempeuh ah a om Pasian, tua cianginah na khempeuh a thei Pasian mate, omniscience. Tuninah na muan penpen khat mi kiang khatah pai lecin na lungkhamna na gen kei leh kuaman hong thei lo, na lungdamna na pulak khiat kei leh kuaman hong thei lo. A yanginah tuninah i Topa pen nungta inah na khempeuh a thei Pasian hi a, eite pulak khiat ma nangawnah i lungsim tawng a mu Pasian hi cih Topa min tawh pulak nuam hang. Topa minthanna tang ta hen. Tua ahih manin na khempeuh a thei Pasian, amah mai-ah a kisel thei ding khat zong om lo a, amah in nang i thum ma, nang i tau ma, nang i na kiko ma nangawnah hong theitel, i lungsim tawng hong mu Pasian pen tuninah hong suak Jesu hi cih phawk dinginah a kipulak nuam hi hang. Tua ahih maninah na khempeuh a thei Pasian. Khatvei cianginah eite inah lunggimna khat peuhpeuh tawh i mailam ding thei nuam, aisan theite kei leh mangmu theite cih khawng i va ak uh thei. Thu ngetsak in bang thusuak om hiam cih. Tuninah tua thusuakte a nial ka hi kei a, a yanginah Jesu kiang i kiko nak leh tua Jesu inah na kalsuan ding lampi hong laktel ngeingei ding hi cih pen, tua pen kei upna hi. Topa inah a telsiam ni thupha hong piaksak ta hen. Daniel, Nebuchadnezzar kumpipa mangmu inah a mangmanna pen tel nuam ei cianga Daniel sam. Daniel inah bang ci hiam cih leh Lai Siangtho Daniel sungah en lehang, aman tua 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 hi na ci het lo ei ve. Pasian kiangah thu ngen hi. Halleluiah. Pasian lamlahna mah tua mi tua pa inah na ngen inah tua banginah Pasian lamlahna pen a genkhia thei. Tuninah ei mahmah zong eima lungsim sung khia inah tua a lamdang thulakpa ahi Wonderful Counselor Jesu kiangah i sunkhiatna le i vangikte hong zangsak thei a, i lungkhamnate paninah lungdamna tawh Topa inah hong heisak hi cih tuninah Topa a min inah lamdang thulakpa hi. Tuni-a hong suak ding Jesu inah nang theih zawh loh, kei theih zawh loh, i lungsim tawnga i ngaihsutnate nangawn zong a tel a mu Pasian hi a, na khempeuh a thei Pasian hi cih a min masa inah pulak nuam hi hang. A nihna inah vanglian Pasian. Siapa khat inah hih vanglian Pasian cih, Mighty God a cih pen a thahat Pasian hi cih, khia lehang pen thu vuicing pen ding hi cih maw, Mighty God, Manglai Siangtho sungah. Inah Piancil a lian 17 a neu 1na sungah Abraham kiangah Topa va pai inah, Bang gen hiam cih leh kei pen a vanglian Pasian hing ci a pulak. Hih munah zong vanglian Pasian, a thahat Pasian mate, Pasian a dingin ah a haksa khat zong om lo a, Pasian pen seplah nei lo Pasian hi cih tuni-in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Topa in ah minthanna tang ta hen. A thahat Pasian mah tuni-in ah eite i belh Pasian hi a, zong a belhtak Pasian hi mataw. Tuni-in ah nang a dingin haksa na sak pen Topa dingin ah haksa ngeingei lo hi cih zong i tel ding. Leitung mite ahih leh mipilte ci ni, in ah khat peuhpeuh ciangin ah i a kua thei. Paunak sungah mi muan ding sangin ah Topa muan ding hoih zaw hi. Ahi hangin ah ei pen mi tungah a kinga theite hi hang. Bang hang cih leh Pasian pen mit tawh kimuh thei lo ahih ciangin a kimu thei mite tungah a kua thei mate, va muang kha thei, va suang kha thei hi hang. Ahi hangin ah khatvei ciang mit muh thei lo, ahi hangin ah zong hong hihsak zo mah tam maw cih tante ah zong kinei thei. Ahi hang Topa pen a thahat Pasian hi a, nang a dingin, kei a dingin ah hong sepsak thei Pasian hi a, hong sepsak lailai thei Pasian zong hi ci-in ah kipulak nuam hi hang. Tuni-in ah ama dingin ah a neu a lian cih bang om lo a, amah in ah vangliatna tawh leitungah hong pai ahih manin ah ama sep theih loh cih zong om lo hi cih kipulak nuam hi hang. Gamlak vakna sungah Israel-te kum 40 sungah gamlak sungah a om laitakin an a vak pen tuni-in ah ngaihsun leng leitung mit tawh bang cih ding, a puante uh zong sia lo, a khe uh zong bawk lo cih la in sa ve. Tua ciangin ah sun in ah meipi, zanin meikhuampi tawh lampi ah a lak tawntung pen i biak Topa Pasian hi a, a beisa hun ah Israel-te lam a lak Pasian hi a, tuni-in zong eite lam hong lak Pasian hi a, mailam hun a ding zong eite lam hong lak a vanglian Pasian i Topa hi cih a nihna in ah kipulak nuam hi hang. Tuni-in ah Pasian vangkiam lo mate, amah seplah nei lo Pasian pen a thahat tawntung hi a, tuni-in ah eite in ah i muanlah manin ah zong Pasian ei tawh a nai-ah om kim lai, a gamla a omsak theite i hi hi mate. Tuni-in ah amah i naih nak leh Topa ei tawh hong naikhawm hi cih i phawk kawmin ah a thahat Pasian tuni-in ah nang le kei a dingin ah hong suak hi. Nang a dingin hong sepsak nuam a, kei a dingin ah hong semsak nuam a, ei a dingin ah na lianpi hong semsak khin zo Pasian ahi hi ci-in ah zong pen thu nihna ah kipulak nuam hi hang. Tuni-in ah bang van kikpua i hi hiam? Bang lungkhamna nei i hi hiam? A thahat, a vanglian i Topa nang a dingin ah hong kiphalsa in ah leitungah mi bangin ah hong piangkhia hi. Topa in ah na vai khempeuh ah hong puaksak thei hi cih a kigen nuam hi hang. Thu thumna ah tawntung Pa ci. Tuni-in ah Pa, everlasting Father ci-in ah, God lah na ci lo, Lord lah na ci lo in ah, Father cih tak ciangin ah Pa, Ta, Kha Siangtho hi lo in ah, tuni-in ah Pa cih, leitungah i pate mah tawh, pa in ah innkuan sung lunghimawh pen, pa in ah innkuan ah a zi a tate a it pen, pa in ah vaipuak khempeuh ah, na khempeuh zingva nitak vai ah hong hawmsak pen pa dinmun hong lahna hi mate. Tawntung Pa, a tawntung a a nungta den Pasian. In ah, ei ang leitung pate hi leh khatvei ciang maw limit na nei thei e maw? Ka khialh kei leh idea. Tate thubangte ciang a bel, tawmkhat bel, hih thumang ei ciangin a cia, i maipha i piak deuh om e, leitung paten maw? Ei ang Pasian ahih leh thumang hi, thumang lo hi, dik hi, dik lo hi, mawhna tam nei hi, mawhna nei lo hi cih hong khen tuam lo i Pasian hi. Halleluiah. Tua Pasian khutbetna tawh pahtawi khawm ding ni ei leh. Tuni-in ah khen tuam a nei lo Pasian hi a, deidan hong nei lo Pasian hi a, ama a dingin ah a haksa khat zong om lo a, a tawntung, a tawntung a ding eite tawh om khawm Pasian hi. Tuni-in ah hong suak Jesu Emmanuel lah na ci ding uh a, Emmanuel lah a khiatna in note tawh hong om khawm den hi. Halleluiah. Tuni-in ah eite tawh om khawm den tawntung Pasian hi. Tuni-in ah om khawm in zing ciang hong om khawm nawn lo hi, dek suai lo hi. Na lawm it penpente nop na sak laitakin nang tawh hong om khawm kha mah inteh, na cimawhna hong tuak khak tak ciangin limit nei ahih manin ah lawm in zong hong simzawh nawn lo hun zong om kha mah ding hi. Ahi hangin ah tuni hong suak Jesu hi leh tawntung Pa Pasian hi. Halleluiah. amah pen a kipatna le a tawpna hi. Alpha le Omega, a tawntung a tawntungah a om paisuak ding a tawntung Pasian nang le kei a dinah hong suak ahih lam a thakinah phawk kawminah tua Pasian tungah lungdam ko ding hi hang. Kawltenah bang nei hiam cihleh tengkaunglin canok masuba ci. Nang na hoih leh kei zong a hoih ding hi. Mihingte pen maw taw, ei a pen deidan kinei se ai dia. Ei tungah hong hoihte, eite tungah thupha hong bawlte a kiciamteh giugiau ei ve. Ka man hia? Man lua maw? Tua kei leh lah ei tungah hong huaci piante cianga zong a kiciamteh veve. A yang i ciapteh dan kibang lo. Na sang thei uh hia? Hih lamah i lungdamna ciah i ciapteh tuam, i lungdam lo ciah i ciapteh tuam inah kiciamteh. A yang Pasian zia pen ciapteh cih bang om lo inah, hih lamte awng pha deuh ei teh thupha pia ning cih om lo. Hih lamte dai lo mahmah na hih uh ciangah na thupha ding uh tawm deuh ding cih om lo. Hih lamte dai la dai lo, awng la awng lo, bangmah la khansa lo dana Pasian bia na hih uh teh cia zong na thupha uh hong khiang tuan hi tuan lo ve. Halleluiah. Tuninah a kibang itna hong nei Pasian. Ama itna ciangtan het lo a, ama itna inah mong nei het lo hi. Tua hong it den Pasian tunin nang le kei a dinah hong suak hi zen lo hiam? Tua hong it den Pasian in amah na phawk loh laitaka zong hong it, hong ngai den hi. Cik ciang ka tanu ka tapa, cik ciang kei kiangah hong kinel dinga, ka khephungah hong zuan ding hiam cih hong ngak den Pasian hi. Tua tawntungpa Pasian nang le kei a dinah hong suak hi cih a kigen nuam hi hang. Ka tawpna dinginah minute khat hong gu lai ninginah kilemna kumpi. Hebru sungah pen kilemna cih cianginah shalom hi. A yang Manglai sungah pen peace mate. Peace cih ciangah i khiatna, a khiatna i theihsa maw? Prince of Peace. Inah peace cih ciangah kilemna, daihna, buaina om lohna cinah kilemna kici. A yanginah hih shalom cih a kammal inah tua kilemna, ahih kei leh daihna, buaina om lohna cihte sanginah banga na thuk zaw hiam cih leh hih shalom i cih inah lungmuanna le khamuanna hi ci maw? Tua cianah ai kilemna, peace. Neu lai khua ma ding zaih ciang peace ci lenlan thei, a khiatna thei lo pi a i khut bang lamto. Tua peace pen kei pen launa om lo, kei pen daih, lungmuanna om, ahih kei leh daihna om ing cih thu. Gal khat le, gam khat le gam khat gal a kido cianginah ngeichei mate peace ahi a kilak cianginah gal daihna om a, a yanginah tua ngeichei a lak sung bek gal daihna om e. Cik ciang ka galte inah hong sim kik tam, cik ciang ka lawm kim lai ka gal a suak tam cih lungmuanna kinei thei lo. A yanginah hih shalom nopna i cih inah Jesu Khazih hong piak nopna le khamuanna ahih manin tua Jesu i neih tak ciangin aw kha laulau cihte pen a om nawn kilkel lo ding hi ta hi. Halleluiah. Tua Jesu hangin kei ka khamuang ta, kei ka lungmuang ta, kei a dinginah Jesu in hong sepsak hi ni cih tua Jesu hanginah khamuanna le lungmuanna cih pen shalom nopna hi. Tua ahih maninah khatvei pulak dih ni, shalom cinah. Shalom. Tuninah tua shalom i tangko siminah ei sungah lungmuanna le khamuanna, a daihna ciang hi lo, a kilemna ciang ding bek hi lo inah Jesu hangin lungmuanna, khamuanna kim ka nei hi cinah i phawk dinginah kipulak nuam hi hang. Tua ahih maninah Topa Jesu hong suah lai-inah Lai Siangtho Mate le Luka sungah bang na kigen hiam cih leh lau kei un cinah thumvei na kilak. Tua shalom, khamuanna, lungmuanna Jesu in hong piak khit takteh tua lau theihna, mawhna hangin mataw lungmuan lohna cihte pen Jesu inah ama ah mahmah inah hong lakkhiat khitsa ahih maninah tua Jesu hanginah khamuanna lungmuanna a neite i hi zaw hanga launa cihte pen ei thu um mite a dinah a kisai nawn lo hi cih zong kipulak nuam hi hang. Inah lau ken cih kammal thum mataw, a tomin kikum pak le hang. Joseph kiangah Mary pen zuthawl na pia khin inah tua ciang a kiten ding cianga pen Kha Siangtho in gaisak ciang Joseph in ah Mary theih lo in ah tua Mary pen masim ding ci a ngaihsut laitakin Joseph kiangah vantungmi in hong pai in ah, Joseph aw, tua numei Mary na kitenpih ding pen lau kei in na ci. Matthai lian 1 neu 20 sungah Joseph ading pen hih zumhuaipi khat leitung cilesa tawh ngaihsut ciang, mataw, zuthawl pia khin, a hangin ah a lupkhop nai lohpi nangawn gai cih pen Joseph adingin ah hi thei lo. A hangin ah Pasian deihna sungah tua Joseph nungta ahih manin, Pasian deihna bangin ah a nuntak nadingin Pasian kammal Joseph kiangah hong tunna pen lau kei in ci. Halleluiah. Tuni-in ah khatvei ciang i nuntakna sungah ei gelsa zong hi lo, ei gel lohpi hong tun tak ciang bang hiam ci-in ah lau le linna kithuak kha hi. A hang Topa deihna sungah Topa in hong tonpih nak leh tua i patauhnate, tua i lunghimawhna khempeuh pan lau kei in ci-in ah Jesu in ah hong hopih thei zel hi. Tua lungkhamna buaina sung panin Topa hopihna, lau kei in cih kammal a zatin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Joseph tungah tua pen kei kong sawl hi, na sep ding hi a, thuman hi ci-in ah Jesu in ah a pulakna hi ta hen. Mataw, lawmnu luppih lo gai bangci ding, cilphih nading, gentheih nading, mi paubah nading tampi thu om. A hangin ah tua pen ama plan hi lo a, Pasian plan ahih manin ah, Pasian in ah sem in, na zi tenpih in, la in, lau kei in. Tua pen khatvei ciangin ah ei nuntakna sung mah bang thuman hi cih i tel nak leh nungkin het lo a, lau lo a, tua Pasian i gelna sungah i theih nak leh i masot ding pen tuni-in ah Joseph nuntakna tungtawnin tha la khawm dingin ah pulak nuam ing. A nihna, Mary kiangah, Mary zong zum mahmah ding, patau mahmah ding, vantungmi hong pai, lau kei in na ci. Tuni-in ah Mary dinmun ah sia tampi takte in hong gen kha khin teh, bang ngaihsun kha hiam cih leh, amah ahih leh aw, mi cilphih ding, mi ko ding pen a thuak ding hi ta. Kha Siangtho gaisak cih pen zong pen, tatte, tadakah cih bang teci om lo ahih manin ah haksa sa mahmah ding. A hangin ah Mary tungah vantungmi in ah hong puak thu in ah lau kei in. Shalom, mate, peace be with you. Nang tawh nopna om hen, nang tawh daihna om hen ci-in ah Pasian kammal na pulak khia hi. Luka lian 1 neu 30 a en lehang, Pasian deihna om ahih manin Mary in bangmah cih thei lo. Aw Topa, kei tungah nang nong sepna bangbang in hong sem in a cih manin ah Mary tungah Topa in a vangliatna tawh na tuam hi. Tuni i nuntakna sungah zong, kha i sak mahmah i nuntakna sungah tuak thei hi hang mataw. Tua a khapi mah pen Pasian deihna sungah Topa in ei tawh hong omkhawm a, hong kalsuanpih ding cih i tel nak leh Topa nangmah deihna hi ci-a tua Pasian kiang pan hong pai khamuanna le lungmuanna i neih theih ding a thupi. A thumna, tuucingte kiangah bang gen hiam cih leh, tuucingte zankim lai-a tuu a cin laitak a vantungmi hong suak in ah, lau kei in, mi khempeuh a lungdamsak ding, mi khempeuh a dingin ah thuthak lungdamna thu kong puak hi ci. Tuni-in ah ei leitung mite mawhna sungah a sicip ding kim lai, ei mi khempeuh i lungdam theih nading thuthak ahi Jesu nang le kei a dingin hong suak hi. Halleluiah. Mawhna panin hong tankhia ding a, mawhna panin ah hong sawpsiang ding a, tua mawhna kol panin ah hong satkham dingin ah Jesu nang le kei a dingin ah hong suak khin ta hi. Tua ahih manin ah tuucingte kiangah bang na gen, lau peuhmah kei un, note a dingin ah a lungdamhuai mahmah, tuni-in ah note hong honkhia ding Jesu hong suak khin hi ci-in ah a pulak mah bangin, tuni-in ah nang le kei a dingin ah hong honkhia dingin, nang le kei hong tankhia dingin, nang le kei mawhna kol panin ah hong satkhamsak dingin ah Jesu hong suak khin a, tua hong suak Jesu tuni-in ah i san nak leh shalom nopna pen nang le kei sungah hong om ding hi cih pen kipulak nuam hi hang. Tuni-in ah ama min in lamdang thulakpa, vanglian Pasian, tawntungpa, nopsakna ahih kei leh kilemna kumpi hi ding hi. Tuni-in ah vanglian Pasian in a tawntungin ah eite khat ciat hong ompih ngiat hen la, ama ompihna sungah lungmuanna le khamuanna tawh Topa hehpihna thupha sungah eite a nungta dingin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Shalom. Topa nopna eite khat ciat tungah om ta hen. Halleluiah. Khai le guai, i lawm mahmah ci ding maw, i kin mahmah ci ding maw, i ngaklah mahmah ci ding maw, kiteelna kipan ta ding hi hang. Sunday School sia siamahte, sia siamah dangte zong pulpit tungah hong pai unla. Tua kikal in ah siapa tawh sabuai tukphahte maw tawh ei a man teng in ah huh cian ni in ah hehpihna tawh huhna ka nget ding hi a, a pusuakte Zotuang, Siamtawng, Sangpu, Mungmung, Mungmung. Hei nong kileh kik vo maw? Nin ciang me khawm ding. Ma me sim ding hi lo in ah, vote pia thei nai lote me khawm sak ni in ah. Guai sia siamah teng kah ziahziah ve ua, tottot lele mianmian sansan. Khut bengna tawh welcome ziahziah ni.